Stephen Jenkins y Natalie Barnes crecieron en la misma calle tranquila, bordeada de árboles, en un pequeño pueblo de Michigan, con casas contiguas y patios traseros donde la infancia encontró su hogar. La ventana de su dormitorio daba a la de ella. La distancia entre un «buenas noches» y un «buenos días» era solo una ventana abierta. Eran confidentes, mejores amigos, compañeros en los juegos más inocentes y cómplices en pequeños actos de rebeldía infantil. Stephen recordaba vívidamente la primera vez que la vio llorar. Era una tarde tardía, teñida de naranja, y ella estaba sentada en el porche, sollozando por la pérdida de su conejo de peluche. Cruzó la calle sin decir una palabra y le entregó una paleta de fresa. «Todo va a estar bien», le dijo. Y lo estuvo. Con el paso de los años, los juegos dieron paso a conversaciones más profundas, y los dos, ya adolescentes, comenzaron a experimentar la deliciosa confusión de crecer. Stephen empezó a notar las pecas en las mejillas de Natalie, la forma en que se mordía el labio cuando se distraía, y esos ojos verdes que parecían cambiar de color con la luz del sol. Natalie, por su parte, suspiraba cada vez más durante las llamadas con sus amigas, pero nunca mencionaba a Stephen, quizás porque no sabía cómo ubicar a su mejor amigo entre los sueños románticos que comenzaban a formarse en su mente. Stephen no lograba entender del todo lo que pasaba dentro de él. Sentía celos. No solo del mariscal de campo que le decía «hola» a Natalie un poco demasiado seguido en los pasillos de la escuela, sino de cualquier cosa que se la llevara, hasta del tiempo mismo. ¿Qué era esa punzada extraña cuando ella sonreía a otro? Él era quien siempre la hacía sonreír. Su amistad sobrevivió a la adolescencia, más fuerte, más profunda, enraizada en cada recuerdo. Compartían secretos, victorias y tristezas. Eran dos mitades de una misma historia. Pero la vida, como siempre, está hecha de partidas. Stephen ingresó a la Facultad de Medicina y, tras graduarse, recibió una oportunidad de oro, una residencia de posgrado en Alemania. Era todo por lo que había trabajado. Natalie lo abrazó con orgullo y le dijo, «Ve y brilla, doctor». Pero ese abrazo se prolongó. Casi dolía. Los correos comenzaron siendo intensos, 3 al día, largos y llenos de vida. Luego 1 por día. Después, 1 cada 2 semanas. Hasta que la bandeja de entrada quedó en silencio. Natalie estaba saliendo con alguien. Robert Dixon. Stephen lo supo por un correo corto y seco. «Stephen, tengo que decirte algo. Estoy saliendo con alguien». Su pecho se partió en 2. ¿Cómo podía ser? Natalie era su amiga, ¿verdad? ¿Solo una amiga? Ese dolor sabía a pérdida, a abandono, al final de algo que nunca empezó, pero que siempre existió. 2 años después, silencio total. Sin correos. Sin noticias. Hasta que un día, durante una llamada rutinaria con su madre, escuchó la frase que destrozó su mundo. «Stephen, ¿supiste? Natalie se casó con Robert». Stephen no durmió esa noche. No comió al día siguiente. Algo dentro de él murió. Terminó sus estudios y aceptó una residencia en un hospital en Waco, Texas, un pueblo pequeño y tranquilo donde pensó que podría enterrar su corazón. No tuvo relaciones serias después de eso. Ninguna se comparaba al recuerdo de Natalie. Pero el destino,
ese guionista impredecible, tiene un sentido del humor peculiar. Era una calurosa mañana de agosto cuando un tornado azotó el pueblo. La sala de emergencias del hospital St. John's estaba en caos. Gente herida, gritos, sangre. Steven corría de cuarto en cuarto hasta que, al abrir la puerta de triaje, el tiempo se detuvo. Allí estaba ella. Natalie. Sangrando. En una silla de ruedas. Asustada. El mundo entero desapareció. Steven leyó la ficha con manos temblorosas. Accidente automovilístico. Conductor, Robert Dixon. Estado, fallecido en el lugar. El dolor atravesó a Steven como una cuchilla. Se acercó. Su voz temblaba. Natalie. Ella levantó los ojos y, con esfuerzo, le tomó del brazo. Mi amigo. Te extrañé tanto. ¿Y Robert, cómo está? Steven tragó saliva con dificultad. El dolor en su rostro era insoportable. Natalie, él no sobrevivió. Lo siento mucho. Ella se derrumbó en llanto. Steven solía quedarse mirando por la ventana mucho después de la medianoche, como si la luz de la luna trajera susurros desde la antigua habitación de Natalie, repitiendo recuerdos grabados en su corazón, como ella imitaba a los profesores con acentos exagerados, cómo jugaban a casarse, con coronas de dientes de león, y cómo, una noche de verano, ella apoyó la cabeza en su hombro durante un espectáculo de fuegos artificiales, sin saber que su mundo acababa de encenderse de una forma completamente diferente. Había cosas no dichas en los silencios entre ellos, cosas para las que no tenían palabras a tan corta edad, como la manera en que su corazón se apretaba cuando ella hablaba de los bailes escolares, o cómo su risa podía deshacer cualquier nudo en su pecho, excepto el que se formaba cuando ella se iba de viaje con sus primos un fin de semana y él no podía dejar de revisar si había regresado temprano. Guardaba una caja de zapatos debajo de la cama con restos de su amistad, boletos de cine, flores silvestres prensadas, una carta que ella escribió después de graduarse de 8º grado que decía: no importa a dónde nos lleve la vida, siempre encontraremos el camino de regreso. Natalie, en cambio, mantenía sus sentimientos cuidadosamente doblados detrás de sonrisas y distracciones, pensando que tal vez ese revoloteo en el estómago cuando Steven se reía era solo un síntoma de nostalgia, no de amor, porque el amor era algo ruidoso, dramático, y que sacudía el mundo, no algo callado y constante como él. Pero la verdad es, siempre fue Steven, desde la primera vez que la ayudó a subir al árbol del patio trasero hasta el día en que la consoló después de un mal examen de matemáticas con una barra de chocolate y una corona de papel, proclamándola reina de las matemáticas, frente a todos, sin importarle lo ridículo que se veía con pegamento con brillantina en los dedos. Él era el chico que se quedaba cuando los demás se iban, el que conocía su sabor favorito de gomitas, que odiaba las aceitunas pero se las quitaba de la pizza sin que ella lo pidiera, y que siempre, la esperaba en la esquina después de la escuela, incluso cuando llovía. Y sin embargo, cuando llegó la distancia, ninguno de los dos supo cómo aferrarse sin parecer desesperado. Steven se ahogó en estudios y silencio, mientras Natalie, sin saber si avanzaba o simplemente seguía adelante, se repetía que Robert era estable, amable y presente, pero ni una sola vez su corazón se aceleró como lo hacía cuando el nombre de Steven aparecía en su pantalla. Incluso cuando los correos comenzaron a escasear y las estaciones cambiaban, Steven nunca borró su último mensaje. Lo leía una y otra vez,
diseccionando cada palabra en busca de significados ocultos, preguntándose si extraño la forma en que me hacías reír, era una confesión encubierta de todo lo que él siempre tuvo miedo de preguntar. Así que cuando se enteró de su boda no por los labios de ella, sino por un comentario casual de su madre, algo dentro de él se rompió, no solo porque ella pertenecía a otro, sino porque no creyó necesario decírselo, como si su historia pudiera guardarse tan fácilmente como una foto de infancia. Aún así, no pudo odiarla, ni un poco, porque un amor así no viene con culpas, simplemente se queda ahí, callado, entre las costillas, esperando una razón para volver a respirar. Se suponía que era solo otra mañana húmeda en Waco, Texas. El sol ni siquiera había alcanzado su punto más alto cuando el cielo se volvió gris, el viento se levantó con un silbido vengativo y las alarmas aullaron por toda la ciudad. Un tornado arrasó como un dios furioso, torciendo metal y sueños con igual furia. En el hospital St. John's, reinaba el caos. Steven estaba hasta los codos en el triaje cuando los paramédicos entraron con una mujer cuyo rostro no había visto en años, pero cuya presencia lo golpeó como un relámpago. Natalie Barnes. Sangre descendía por su frente. Sus ojos estaban entreabiertos, desenfocados. Sus labios susurraban un nombre que Steven no había escuchado antes. Robert. Robert. El tiempo se fracturó. Los pitidos de las máquinas, los gritos de los pacientes y las órdenes que se gritaban a su alrededor se desvanecieron. Solo quedó ella. Corrió hacia el expediente. Accidente de coche. Consecuencia del tornado. Pasajera. Esposo fallecido en el lugar. Sus rodillas flaquearon. ¿No Robert Dixon? No. Ni siquiera sabía que aún vivían en Waco. Su madre había mencionado una boda hacía 2 años, pero desde entonces, nada. Natalie había desaparecido de su mundo como una estrella hundida. Se acercó lentamente. ¿Natalie? Su voz se quebró, rota y frágil. Sus párpados temblaron. Giró hacia él, con sangre manchando su mejilla. Una mano salió disparada y le agarró la muñeca con una fuerza sorprendente. ¿Steven? Mi amigo, te extrañé tanto, y de pronto, el pánico inundó su voz. ¿Dónde está Robert? ¿Está bien? Él tragó 1000 verdades. Primero vamos a cuidarte, ¿sí? Los días siguientes fueron túneles huecos de dolor. Natalie tenía 3 costillas rotas, una conmoción cerebral leve y un hombro dislocado. Sus heridas físicas sanaron más rápido que las del alma. Steven no pudo alejarse. Inventaba excusas para visitar su habitación. Revisaba expedientes que ya se sabía de memoria. Preguntaba a las enfermeras por actualizaciones que no necesitaba. Cada noche, se detenía en la puerta antes de entrar, reuniendo valor. Una tarde, mientras Natalie yacía despierta viendo cómo las sombras trepaban por la pared, susurró, ojalá me hubiera ido con él. Steven sintió como si le clavaran una daga. Pero no discutió. Solo se sentó junto a ella. Y se quedó. Los días se convirtieron en semanas. El impacto inicial se desvaneció, dejando solo el eco suave del duelo. A veces lloraba sin hacer ruido. A veces hablaba de Robert como si solo estuviera en el trabajo y fuera a volver para la cena.
A veces recordaba cómo Steven solía trepar al arce entre sus casas para golpear su ventana con una linterna. Él sonreía con eso. Cuando dieron de alta a Natalie, Steven tomó una decisión: ella no enfrentaría esto sola. Comenzó a visitarla cada noche después de su turno, con una rosa amarilla en la mano. Al principio, ella apenas reaccionaba. Él dejaba la flor en un pequeño vaso junto a su cama y se iba sin esperar nada. Pero siempre volvía. Día tras día. Y aunque nunca lo dijo, su presencia se convirtió en lo único que la mantenía entera. La casa de Natalie olía a lavanda y nostalgia. Las paredes aún estaban adornadas con poemas enmarcados, fotografías en blanco y negro de sus padres, y una foto de Robert que no había tenido el valor de quitar. Después del accidente, su mundo se detuvo. La vibrante maestra de escuela con una risa contagiosa se había convertido en un fantasma dentro de su propio hogar. El duelo pintaba cada habitación en escala de grises. Steven venía todos los días. Todos. Cada día. Empezó con silencio. Traía una rosa amarilla, su favorita. Ella nunca le preguntó por qué elegía el amarillo. Tal vez porque el amarillo significaba esperanza. Tal vez porque les recordaba la luz de la infancia. Tal vez porque no podía entregarle una roja, todavía no. Se sentaba junto a ella en el sofá mientras ella miraba al suelo. Algunos días, hablaba del trabajo, de los pacientes, de algún momento gracioso con una enfermera. Otros días, le leía pasajes favoritos de libros de la infancia. La mayoría de los días, solo se sentaba en silencio. Después de un mes, la habitación comenzó a respirar otra vez. Natalie no hablaba mucho, pero empezó a responder con los ojos. Asentía. Sonreía débilmente. Las lágrimas vinieron con menos frecuencia. Lentamente, volvió a la vida. Y Steven esperó. Pasaron 6 meses. Cada visita era igual. Una rosa amarilla. Una sonrisa esperanzada. Una silla. Un silencio. Hasta que un día, ella tomó su mano. Nunca te rendiste conmigo. Nunca lo haré, susurró él. Ella comenzó a sanar. Los niños en la escuela también ayudaron. La risa inocente tiene una forma de resucitar el alma. Steven notó que se vestía con más color, la escuchaba tararear en la cocina, y la veía caminar descalza como solía hacerlo cuando eran adolescentes. Pero las visitas continuaron. Las rosas amarillas llenaban el jarrón junto a su cama. Algunas estaban frescas. La mayoría marchitas. Todas eran recordatorios. 1 año y 8 meses después del accidente, él llegó a su puerta como siempre, sosteniendo esa misma rosa amarilla. Pero algo era distinto. La mesa estaba puesta. Una botella de vino. Un tazón humeante de sopa de verduras. Y Natalie, con un vestido azul suave y una sonrisa cautelosa. Le entregó una sola rosa rosa. Hoy, sonreí. No mucho. Pero fue real. Y tú lo hiciste posible. Steven miró la rosa en su mano, luego la miró a ella. ¿Rosa? Por la amistad, dijo ella, su voz apenas un susurro.
Él no quería ser solo su amigo. Pero sonrió de todos modos. Esa noche, rieron. Hablaron. Ella lo molestó por comerse 3 platos de sopa. Él le dijo que seguía sin sal. Ella amenazó con envenenarle la próxima. Los días siguientes se volvieron más suaves. Ella volvió a caminar hasta la escuela. Plantó hierbas en el jardín. Comenzó a escribir poesía. Steven notó cómo inclinaba la cabeza al escuchar, cómo su risa regresaba, no fuerte ni despreocupada, pero sí silenciosa y auténtica. Pero entonces llegó la noche del bar. Steven se había prometido no ir. Pero su colega insistió. Solo una copa. Solo un poco de diversión. El bar era ruidoso, la música, olvidable. Pero las palabras que escuchó entre el tintinear de copas no lo fueron. Es como su perrito, ¿sabes? Dijo una enfermera. Cada día, una flor. Mi amor, aquí tienes tu margarita, burló otra. Risas. San Steven. Patrón de las viudas. Steven se congeló. Eso no era cuidado. Era lástima. Esa noche no fue a su casa. Ni al día siguiente. Ni al siguiente. Pasaron 4 días. Natalie fue al hospital. Se veía perdida, abrazando su abrigo como un escudo. ¿Dije algo mal?, preguntó. ¿Hice algo mal? El corazón de Steven se rompió, pero su voz se volvió hielo. Necesitabas a alguien que te ayudara a ponerte de pie. Lo hice. Ya estás de pie. Eso es suficiente. Ella se fue llorando. Él se quedó, lleno de arrepentimiento. Y aún así, no hablaron. No hasta un sábado silencioso, cuando Natalie vio a Steven en el mercado local con una mujer. Más joven. Hermosa. Riendo. Dobló la esquina, con el corazón en la garganta. Llegó la Navidad. Sandra Jenkins, la madre de Steven, siempre había querido a Natalie. La invitó sin decirle nada a su hijo. Natalie llegó con una botella de vino y una caja de chocolates. Nerviosa. Esperanzada. Pero cuando entró y vio a Steven con la mujer del mercado, el pecho se le encogió. No sabía que habría otros invitados, murmuró. Steven se giró, confundido. ¿Otros invitados? Quiero decir, tu novia. Estalló en carcajadas. ¿Sara? Esa es Sara. Mi hermana. Natalie se sonrojó. Avergonzada. Aliviada. Sara también rió, y la abrazó. «Guau», dijo Natalie, «has crecido tanto. Estás deslumbrante». «Tú también», sonrió Sara. Esa noche, todo se volvió más suave. La risa regresó. Se cruzaron miradas. Lo no dicho llenó la habitación como el aroma a canela y pino. Y Natalie, acostada en la cama esa noche, susurró a la oscuridad. ¿Siempre fue amor? Steven permanecía despierto, pensando lo mismo. La estación que siguió no se pareció a ninguna otra. El invierno,
usualmente suave en su parte de Texas, llegó con un frío mordaz, como si la tierra misma reflejara el duelo de Natalie. La escarcha se aferraba a las ventanas de su casa. El viento lloraba entre las contraventanas por la noche. Y adentro, ella se envolvía en mantas de lana y en silencio. Steven no hacía preguntas. Simplemente llegaba, cada tarde a las 6, a veces a las 5:30 si su turno lo permitía. Una rosa amarilla en una mano, una bolsa de papel con pasteles calientes o sopa de lentejas en la otra. Nunca tocaba la puerta. Solo esperaba, y ella siempre lo dejaba entrar. Se volvió un ritmo, un latido. Un ancla. Natalie hablaba poco. En cambio, escuchaba. Las historias que él contaba sobre accidentes en el hospital, o los nombres ridículos que la gente les daba a sus gatos. A veces soltaba una risa, una risita pequeña, tímida, que se desvanecía demasiado rápido. Pero para Steven, era un tesoro. Una noche, justo antes de Navidad, él le trajo un pequeño paquete. No te emociones, advirtió. No es joyería. Ni un cachorro. Ni un pony. Ella lo desenvolvió lentamente, con las manos temblorosas. Dentro había un cuaderno. De cuero. Verde. Para tus poemas. O tus oraciones. O tus secretos, dijo en voz baja. Los ojos de Natalie parpadearon rápidamente. No había escrito en más de un año. Su último poema había terminado a la mitad de un verso. Abrió la primera página. Nada. Vacía. Aterradora. Steven la observó sin decir palabra. Entonces tomó una pluma de su mesa, pasó a la segunda página y escribió. Aún estás aquí. Y eso importa. Tapó la pluma y la deslizó hacia ella. Esa noche, escribió 3 líneas. Y a la mañana siguiente, escribió 5. No fue un milagro. No fue una resurrección completa. Pero fue algo. La escuela reabrió después de las fiestas. Natalie regresó, sin saber si aún pertenecía a ese lugar. Las risas de los niños resonaban en las paredes. Se paró en su antigua aula, rodeada de dibujos con dedos, tizas polvorientas y libros a medio leer. Se sentía como entrar en el sueño de otra persona. Pero los niños fueron pacientes. Y amables. Y Steven fue incansable. Cada tarde, le hacía la misma pregunta. ¿Cuántas sonrisas hoy? Al principio, la respuesta siempre era. Ninguna. Luego. Una. Pero fue falsa. Semanas después. 2. Una de Joy. Me hizo reír. Creo que a propósito. El tiempo avanzaba como un viejo tren de carga, lento, ruidoso, pero constante. Una tarde de finales de febrero, Natalie le pidió que se quedara a cenar. Fue la primera vez desde la muerte de Robert que encendió velas. Steven estaba nervioso. Derramó agua sobre la mesa. Se quemó la lengua con la sopa. Se le cayó el tenedor. Natalie rió. Rió de verdad. Llenó la habitación como luz. Después de cenar,
Se sentaron junto a la chimenea. Las llamas crepitaban. Afuera, el viento aullaba. ¿Alguna vez te preguntas cómo sería tu vida si solo una cosa hubiera sido diferente? Preguntó ella, mirando el fuego. Steven asintió lentamente. Cada día. ¿Y si te hubiera dicho que sí en aquel entonces? Se le cortó la respiración. ¿Estaríamos aquí ahora?, susurró ella. Él la miró por un largo rato. Luego negó con la cabeza. No. Porque nunca te habría dejado ir. Silencio. Largo. Denso. Dulce. Ella no respondió. Pero no apartó la mirada. Y eso fue suficiente. El suave aliento de la primavera agitaba el mundo afuera de la ventana de Natalie, despertando la vida en las ramas apagadas y devolviendo color a lo que había estado dormido. Pero dentro de la habitación silenciosa donde los dos viejos amigos se reencontraban, una tormenta invisible de dudas y miedos no dichos se gestaba bajo la paz frágil como un murmullo oscuro al borde de la luz que se apaga. La mente de Steven era un campo de batalla, dividida entre el calor de la sonrisa de Natalie, que reavivaba una chispa de esperanza en su corazón blindado, y los fríos y persistentes muros que había construido durante años de pérdidas y silencios, muros que lo mantenían a distancia, temeroso de cruzar la línea entre la amistad y un amor tan profundo y crudo que amenazaba con deshacer todo lo que creía saber de sí mismo. Natalie también luchaba. Con los ecos de su propio dolor. Y con la delicada y aterradora posibilidad de que el refugio seguro de la amistad pudiera florecer en algo más, algo real, algo que podría sanar, o romperla por completo. Una tarde, envueltos en ese silencio cómodo que solo los años de historia compartida pueden brindar, se sentaron uno al lado del otro hojeando un álbum de fotos desgastado, las páginas amarillentas llenas de instantáneas de su juventud, risas congeladas en el tiempo, sueños despreocupados susurrados bajo cielos estrellados, promesas hechas con la certeza imprudente que solo la juventud conoce. ¿Recuerdas cuando me retaste a trepar aquel arce solo para tocar mi ventana con la linterna?, preguntó Natalie, su dedo siguiendo una foto desvaída con una sonrisa nostálgica. Steven rió suavemente, los ojos brillando con el recuerdo. Entonces era un tonto, pero tú siempre fuiste más valiente que yo. Sus miradas se encontraron, una conversación silenciosa desplegándose entre ellos, los años desapareciendo como niebla. Pero luego la realidad, implacable e inflexible, se llevó a Steven. Un mensaje urgente de una enfermera sobre una emergencia lo obligó a marcharse abruptamente, y Natalie se quedó sola con los fantasmas de lo que pudo haber sido. Unos días después, durante una visita vespertina, la vulnerabilidad de Steven quebró su fachada profesional cuando un destello de celo se deslizó en su tono al preguntar por un conocido casual que Natalie mencionó. Sus ojos brillaron de sorpresa y orgullo juguetón mientras respondía. Cuidado, Dr. Jenkins. Podría empezar a pensar que eres posesivo. Él se sonrojó, incómodo y a la defensiva. Es solo que, no me gusta la idea de que alguien más esté cerca de ti. Ella sonrió, con una curva lenta y sabia en los labios. Pues felicidades. Estás haciendo que mi ego se infle. La tensión se rompió, la risa llenó la habitación y suavizó los sentimientos no dichos que aún colgaban entre ellos como hilos frágiles. Los días pasaban, y su danza alrededor de la verdad continuaba, ambos demasiado temerosos de romper el delicado equilibrio con palabras que podrían cambiarlo todo.
Entonces llegó la gala anual del hospital, una noche destinada a celebrar la sanación y la esperanza. Natalie llegó con un impresionante vestido negro que abrazaba sus curvas con una elegancia desafiante, y Steven, sorprendido por la visión, sintió que se le cortaba la respiración al seguir su silueta con los ojos, con un estremecimiento en el pecho que no podía ignorar. Hablaron, intercambiaron sonrisas, compartieron copas, el aire entre ellos cargado de una química que las palabras apenas podían contener. Cuando Steven se alejó por un momento, Natalie escuchó susurros de un grupo de enfermeras. «El doctor viudo», dijo una. «Aún suspira por ella, pobre hombre». Natalie se giró bruscamente, los ojos encendidos con una lealtad feroz. «Sí, soy viuda. Y sí, Steven ha cuidado de mí. Y yo cuidaré de él, mientras ambos vivamos». Los murmullos se detuvieron, silenciados por el peso de sus palabras. Más tarde, mientras Steven la llevaba a casa, el silencio llenaba el espacio entre ellos, pesado y cargado. En la puerta, Natalie rompió el silencio con un susurro suave y vulnerable. «Entonces, ¿esto es todo?». Steven asintió, una pequeña sonrisa tocando sus labios. «Sí. Lo es». Ella entró, dejándolo con el dolor de las palabras no dichas y las esperanzas no expresadas. A la mañana siguiente, una llamada de Steven le pidió que se encontraran en el puente de Trevor Park a las 5. Ella llegó mientras el sol de la tarde pintaba el cielo con tonos dorados y rosados, mariposas revoloteando entre flores en flor, una escena tejida por las propias manos de la primavera. Steven la esperaba, alto y nervioso, y tomó su mano con suavidad. «Natalie», preguntó, con la voz temblorosa, «¿alguna vez pensaste que esto era solo amistad, para luego darte cuenta de que era amor?». Ella apretó su mano con fuerza. «Sí, Steven. Pero, ¿no es demasiado tarde?». Sus ojos brillaron con certeza. «Nunca es demasiado tarde». Se arrodilló y le presentó una sola rosa roja, su voz suave al decir: «Tenemos una vida llena de rosas amarillas para la alegría, pero esta roja es el amor que he guardado para ti». Las lágrimas brotaron mientras se abrazaban, dos corazones latiendo al unísono, listos para enfrentar lo que el futuro pudiera traer. El viento frío barría sin piedad el cementerio, haciendo crujir las hojas quebradizas que se aferraban desesperadamente a las ramas retorcidas, como los recuerdos que se aferran a un corazón que se niega a soltar. Steven Jenkins permanecía inmóvil al borde de la tumba recién cavada, la tierra aún olía a tristeza y a final. La ausencia de su madre era un vacío doloroso, un silencio cavernoso que retumbaba más fuerte que cualquier palabra. Natalie estaba a su lado, su mano encontró la de él en un apretón tembloroso, un ancla silenciosa en la tormenta que desgarraba su alma. Sus ojos, pozos de empatía y dolor compartido, se clavaron en los de él como una oración susurrada. «Ella era una luz, Steven, y tú llevas esa luz en ti, tal como siempre creyó que lo harías». Su voz se quebró, pero se mantuvo firme. Él tragó un sollozo, luchando contra el aluvión de tristeza. «Siento como si una parte de mí se hubiera ido, y no sé cómo respirar sin ella». Natalie apretó su mano con más fuerza. «No tienes que respirar solo. Estoy aquí». El funeral terminó con el eco persistente de suaves himnos y el susurro de los pasos de los dolientes desvaneciéndose bajo el cielo gris. Más tarde, sentados en los fríos escalones de mármol de la capilla del cementerio,
Natalie sacó de su bolso el viejo álbum de fotos que alguna vez habían mirado juntos, ahora su frágil puente a través de los años turbulentos. Al abrirlo, recorrieron con los dedos las imágenes desvaídas, 2 niños jugando en patios soleados, una mano tímida tocando una ventana, sonrisas atrapadas en el ámbar del tiempo. La risa resonó en el silencio. El peso de todo lo perdido se mezcló con una chispa de algo que se negaba a morir, la esperanza. ¿Recuerdas aquella noche?, murmuró Natalie, cuando me hiciste reír tanto que casi me caigo del columpio del porche? Steven sonrió, el fantasma de un calor atravesando su duelo. Pensé que de verdad ibas a tocar el suelo. Estabas tan enojada conmigo. Sus ojos brillaron. Siempre has sabido cómo tocar mis nervios, pero también sabes cómo curar las grietas. Se sentaron en una quietud compartida, 2 almas marcadas pero firmes. Pero bajo esa paz, ardía la verdad, el amor había florecido en sombras que ninguno se atrevía a enfrentar. Una noche, el frágil velo de la amistad se deslizó. La voz de Steven vaciló cuando confesó: tengo miedo, Natalie. Miedo de que si te digo cuánto te amo, te pierda para siempre. Su respiración se entrecortó. Yo también he tenido miedo. Miedo de lo que esto podría significar, pero más miedo de nunca saber lo que pudo haber sido. La tensión estalló como un relámpago en un cielo oscuro. Sus miradas se encontraron, buscando valor en la profundidad de un anhelo compartido. Antes de que pudieran decir más, llegó la gala del hospital, una noche envuelta en vestidos brillantes, sonrisas pulidas y desesperación silente bajo el resplandor. Natalie descendió la gran escalera en un vestido negro que parecía tejido de la misma noche, cada curva de su figura testimonio de supervivencia y gracia. Steven contuvo la respiración, atrapado en la gravedad de su presencia. Bailaron entre conversaciones, la risa cruzaba el salón como un rayo de plata. Las copas calentaban sus manos, las sonrisas hablaban secretos que ninguno se atrevía a pronunciar. Pero los susurros los seguían como sombras. Las enfermeras murmuraban, con ojos afilados: sigue siendo la viuda devota del doctor. La mirada de Natalie los atravesó como una espada. Soy viuda, declaró, pero no solo eso. Steven es mi fuerza, mi refugio, y estaré a su lado, como él ha estado al mío. La sala enmudeció, la verdad flotando en el aire, pesada e innegable. Más tarde, bajo el suave resplandor de las farolas, Steven la acompañó a casa. Las palabras quedaron suspendidas en el aire frío hasta que Natalie rompió el silencio con un frágil: Entonces, ¿esto es todo? Sí, respondió él en un suspiro. Lo es. Sus despedidas temblaron con todo lo que quedó sin decir. Esa noche, mientras la ciudad dormía, la mente de Steven era una tempestad. A la mañana siguiente, la llamó con la voz temblando entre la esperanza y el miedo. Encuéntrame en el puente de Trevor Park a las 5. A la hora señalada, bañados por la luz dorada de la primavera y rodeados de flores en flor y mariposas danzantes, se tomaron de la mano. ¿Pensaste que solo era amistad?, preguntó Steven, con una voz suave como una oración. Natalie asintió. Pensé que ya era demasiado tarde. Pero... Nunca es demasiado tarde, susurró él, arrodillándose y ofreciéndole una sola rosa roja. Una sonrisa se abrió paso entre sus lágrimas. Roja,
por el amor que reservaste para mí. Se abrazaron, sus corazones latiendo al unísono, un nuevo amanecer rompiendo en el horizonte de sus vidas. Un año después, Steven regresó a casa y encontró una pequeña nota sobre la mesa de la cocina, junto a unos diminutos zapatitos de bebé y dos rosas, una amarilla, una roja. Para el amor de mi vida, decía la nota. Una rosa amarilla por la alegría de nuestro bebé, y una rosa roja por la profundidad de nuestro amor que sigue creciendo. Las lágrimas corrieron por el rostro de Steven mientras sostenía la nota, sabiendo que su amor había florecido por completo, más allá de la amistad, más allá del dolor, un amor inquebrantable, como la rosa que nunca se marchita. Steven se quedó quieto en la silenciosa cocina, la luz de la mañana filtrándose suavemente por la ventana, bañando con un resplandor tenue los pequeños tesoros sobre la mesa. Los diminutos zapatitos de bebé parecían latir con vida propia, promesas dobladas en cuero frágil. La rosa amarilla hablaba de alegría, la roja susurraba pasión y un amor firme. Su corazón, antes desgarrado por la pérdida y el silencio, ahora rebosaba una sinfonía de esperanza. Trazó con los dedos los delicados pétalos, imaginando el calor de los pequeños dedos de su hijo entrelazados con los suyos. La habitación parecía respirar posibilidad. Unos pasos suaves resonaron detrás de él, y Natalie apareció en el umbral, con la mano descansando protectora sobre la curva de su vientre. Sus ojos se encontraron, brillantes, luminosos y llenos de la fuerza silenciosa de una mujer que había atravesado tormentas y hallado refugio en el amor. Sin decir una palabra, él cruzó la habitación y la rodeó con sus brazos, sus respiraciones mezclándose como las primeras notas de una canción eterna. Juntos, salieron al mundo en flor, el aire de primavera perfumado de nuevos comienzos. La mano de Natalie en la suya era ancla y vela al mismo tiempo, firme, pero llena de promesa. Caminaron despacio, saboreando el peso de la nueva vida que crecía entre ellos, cada paso un voto silencioso de enfrentar el futuro lado a lado. El sol descendía, tiñendo de oro el sendero, y Steven susurró: «Ya no somos solo dos. Somos una familia, frágil, valiente, y para siempre». Natalie sonrió, sus ojos brillando con lágrimas de alegría. «Y nunca he estado más segura de algo en mi vida». Mientras caminaban bajo el cielo que despertaba, sus corazones latían al unísono, un ritmo tierno que los llevaría por cada amanecer y cada anochecer que aún estaba por venir, unidos por el amor, por la esperanza y por la promesa inquebrantable del mañana.